Kiambo te quieto. Kwaito onso no kango wa Kongo hotel. Sabala diambute kwaito onso no. Yema kandamento. Awe ikaka luna mavimpi. Mono kikilompe kwaku. Ngina mavimpi muna luzololo mfumu nzambi. Tutondele diaka mfumu nzambi muna kutuloa kisa diaka mulumbo kia sabala. Nidinavo. Kiese ngina kiawu. Muna loa kadia kulumbo kia ono. Ndize divo vela. Madi ya masamba manga sengenena ngizi dimpasivo ya fovela mama tadi denchongo kiakala kwa yetu akento kiakala kwa yenu akitata kadi pene wanta kakabe kalanga yenchongo ngase za tungulwa ngase za lokwa yani kanika moene kwa ni diambuko kanti munantuani yani diambuka kaka mwene nchongo za mpile ya ino muntu kalendi fulu munako enchongo vozi sakidi kenzola kwe ya ina segiela kimbevo iye munanzola onso na nchongo vo muntu ndo alina nzolo kunzolanga nchongo kwani zikalanga vokante nchongo zimosi zinaye yentasa kanti wonto ankaka enchongo za mpile ya ina nchongo za kondo entasa za kondo ntu za kondo omalo nito ankatu kwa nikaka kanti nchongo kitavanga ekinga na kiteo kangavo omaza kemikalanga kwa ni ditako vongoloko kanti entangwa za onsono omaza megwanda ngakaka munatadi omaza tadi ke ziulanga tadi ke bukisanga disongelevo ntangwa onso nongeye kwa menina ngakaka enchongo za suva enchongo za mpile ya ina muntu kanikavenge diambo kokatula kakonto mpile ya kwa ngeye diambo nkike tatalo kwa kuna nani kamwene kwa kuna zayanga vo nchongo za mpile yo muntu kanikutu zola ke kuzolanga kwa ingi kanti zayanga vo nchongo za mpile ya ina nzola zikwenda vondanga muna kete omuna kaka enzola ina mana muna kete omuna kaka omuntu oyantikidio gyoya kadenzola za mpile yene nchongo za mpile yene gyosa zigyo isanga idinavo kwa yetu akento yevo kwa yenu akitata enchongo za suva enchongo za saka kenzolako kimbevo idinavo vonchongo za mpile ya ina unazao vava kikiloluko fetegukwa kadi kenzola kwa ya ina sekimbevo muntu kanikutuzola ke kuzolanga zayanga vonzole yo fuaita kwenda fwe muna malembe iluaka kikilu vana fuluvo umuntu ke kumwena ngakon kutudia kadiambo ke kumona kwa nikaka mpasi muntu kantenzola munantima ya mananga dia mdanki nchongo za saka idinavo ketulenza kalanga yenchongo za suva ko ruwilwe luvanga ngenchongo kanti zinazatezo yoyo